Hello friends, jong hani hani rona lam soko sini PM Tripura sara ni bising ting ke fight friends jong ang norona baga bitu sina man ingke najaro nugja ke jong na narogo Nuclear Power Corporation of India Limited apni bising ting fe man ingke friends jong fight ang abo koro je tongmani oro phono biro nai te norona last date te poni registration ni je prothom je application khai mane oboni date joto phono biro ano boni qualification bosok nang jotono saman angke friends jong o video start khanin sakang fight ang norona kaisa konai sini PM Tripura channel bising tui sini PM Tripura channel like te share khaimani yagulo subscribe khaini bell icon click khaina tapok di ingke naijaro friends ang jotono details naijaro details advertisement for recruitment of executive trainees 2020 ingke through gate naijaro rijak dongo advertisement naijaro rijak dongo bobo ingke tei boni last date aro rijak dongo ingka friends ang jebo nangkuk mane ang bono simi sana ingke friends ang oro jebo ni qualification candidate nang mane ingke naijaro candidate will be shortlist for personal interview on the basis of valid score obtained in graduate aptitude test in engineering get naijaro ingke borongni website eligible mane borongni je umotong mani oboni je borongni apply khainani jara candidate apply khaina borong ingke naijaro rijak dongo o website ni bisingting apply khaimanai ingke friends jong tei kaisa kok sanan thanga ke naijaro online registration comments on naijaro rijak tongo 24/3/2020 obni bisingo mane obni siming chengoi tei 2/4/2020 obni bisingo oro apply khaimannai ingke jara boni qualification tongnai borok oro ichuk tongnai borok ichuk tongoi tongnai borok oro apply khaimannai hingka ke naijaro friends jong category wise backup of vacancy hingka ke naijaro UR jak tongo UR jak tongo EWS tongo SC tongo ST tongo OBC tongoro tei total post rijak tongoro kabang kok no hingke sini friends jong sana thanga hingke sini ST rok oro sakao tongo naijaro current vacancy hingka ke 14 jon tei kaisa backlog vacancy hingka ke 1 jon hingke total oro 15 jon khopsago hingka ke tam talangjaknai oro sajak tongo naijaro mechanical hingka ke sini ST rok oro tongo 1 number tongo naijaro 6 jon chemical hingka ke naijaro 1 jon tongo tei electrical hingka ke aro 3 jon tongo tei electronic hingka ke 1 jon instrumentation hingka ke naijaro 1 jon tongo tei civil ni bisingo tongo aro 3 jon industry oro hingka ke aro tei korika hingke total oro 15 jon total sini ST rok hingke friends jong fight oro jara apply khainani ichuk tongnai rok borok oro kaham khe khaimano hingke friends jong oro tei kaisa naijaro SNO abo hingke discipline tei disablement category oborong hingke naro kolo naidi okay friends jong oro tei kaisa important date rijak tongo ang dasimfru sajak je oro jara apply khainani ichuk tongnai rok hingka ke naijaro borokni submission online application hingka ke naijaro 24/3/2020 tei boni last date hingka ke 2/4/2020 oboni bisingo apply ma khainai hingke naijaro payment khaina hingka ke naijaro payment of application fee hingka ke oro rijak tongo 500 taka minimum nangnai hingke narokom no olo nainai tei ang abo sana tangliaso hingke eligibility criteria hingka ke aro qualification rok oro jotono rijak tongo naijaro BE BTech BSc abo engineering mane 5 years ni norongni integrated omo hai nangnai hingka ke friends jong abono norok olo nainai di discipline tei engineering degree alot omo hai norongni borok nangnai hingke age limit ni kongno sana thanga ke naijaro general EWS oborok hingke 26 2/4/19
94 obni bisingo nangnai tei OBC hingka angke asok nangnai asok sana thanglia hingke sini STHC hingka angke oro 5 years mane 31 tei 2/4 1998 মানে 89 oboni bisingo nangnai hingke friends chong tei oro chini ST rok hingke 5 years ni yakarjak tongo teibo hingke angke norok obo je contact basin oboni bisingtwi norok no je talangjaknai mane interview ni bisingtwi hingke angke naide oro tongo 6 number the selected candidate will be required to undergo 1 years omo hai nanga norokni training ni hingke angke friends chong oro sana thangka angke belai kwbang kok no tei kaisa nangkukmani hingka angke norok no oro jara selection ongmani pore norokni monthly stipend mane amo hairok manani 55,000 amo hairok mannai hingke one time book allowance obo hingke 18,000 hingke angke belai kwbang kokni hinui mano hingke friends chong naide oro hingke friends chong ani jorote ang oro jara je nangkukmani ang obono sawi reka hingke jodi norok oro khainai ba apply khainai hingke norok oboni je website tongo www.npcilcareers.com.in oboni bisingtwi norok oro apply khaimanai hingke norok o website ni bisingtwi no jodi norok thangni naitogoi naikha hingke norok ni o website ni bisingtwi no norok oro je boni PDF tongmani ang tabuk naitongmani je PDF obo mannai friends chong asukeno ang o video no sajusinai norok tei bisa haino hai ang koifinai norok no chini PM Tripura channel no like tei share khai subscribe khaina tapukdi hambai jotono sorry friends chong tei kaisa nangkukmani obono hingke qualification rok oro jotono rijak norok obono ulo nainai tei download khainai hingke angke norokni je tamtama certificate nangya mane caste category certificate amtwi rok nangnai hingke angke friends chong oro tei kaisa norokni tamtama borokni oborok nangnai naitongdi oro how to apply amtwi rok hingke angke naide oro bahai ke apply khainai rok jotono tongo norok obono ulo nainai de hingke norokno je kaisa website samani o website ni bisingtwi norok mannai oro